Rade ma na mandokkon arisanta, keluarga Andre boru Nadeak. Hape sian tortor ina, nang rade mandok ama ni Andre Naibaho, boru Nadeak, asa pasahat hulahulanta on arisanta. Jadi, on pe, boi do inna disawer. Karena angka ina manortor, berarti angka ama ma manawer. Sudah siap, ibu-ibu yang cantik? Tu keluarga Bapak Andre Naibaho, boru Nadeak, tu jolo hamu amang, asa pasahat arsaka. Ama ni Andre Naibaho, boru Nadeak, na mandapot arisan sadari on, tu jolo ma hamu amang pariban. Aia. Ama ni Andre Naibaho, ganti ho hepeng on asa hurau. Aia, angka i. Keluarga ama ni Andre, tu jolo ma. Aia. Di hita pengurus arisan. Ketua, wakil ketua, tu jolo ma. Sabola ma unang, sabola tami. Idi angka i no, na mau ega, na tabe tahan, hudia au. Ano ma hidup sama kami, hidup dari lawan. Buto, ini nama siapa? Siapa? Wakil ketua Lai Rolinda, ya, Lai Rolinda. Lai Rolinda, wakil ketua. Oke. Inang Rolinda. Hai, Cina. Anak rumah, mendengar kepada rumah. Mauliate ma tutu. Di tingki on, di ari na uli, mauliate ma tutu. Di ito nami, nang songon i di lae nami. Di tingki on tutu lae, nang songon i hape do, hamu manang pasahaton ni arisan i. Punguanta Punguan Sagogo, sai anggiat ma tongtong i, mambahen na mamasu gabe. Tu dia pe dipake hamu i, sai molo na dibaen hamu berusaha, sai lancar ma usahamu i, tong masalah di lae niba. Jadi tung songon on pe, di tingki on, di son dipasahat hami di pesta ni ompunta, pesta Natal, na di tingki on dipasahat hami arisan ni Punguan Sagogo. Las ni roha ni punguanta i ma, las ni roha nami ma, baen hamu i tong songon i lae da, mauliate. Parmusik nami, baen musikna, somba Debata. Iya. Sekarang kita persilakan untuk vokal solo Bethlehem. Cek. Ndang adong mangalo dos ni roha. Adong di roha, ya? Ndang adong mangalo dos ni roha. Tu hita pomparan ni ompunta Mangkasih Agung. Molo boi songon lagu hita, luar biasa. Alana ndang adong mangalo dos ni roha. unang sampai adong 5 menit do waktu paimahon. Ini waktu berlanjut terus. Nggak usah pakai ulos, pada jatuh nanti. Ya, ai dia, turun dong. Ayo. Ayo. Remaja, lari, lari, lari. Ayo, cepat. Ya, iya, remaja, yang remaja. Remaja, ayo. Remaja. Ya, semangat, tarinya. Oke. Sip, mainkan musiknya. Kita saksikan tarian remaja. Are listening to the remix of DJ Udo. Idol. Lanjut. Acara selanjutnya. Oke, acara selanjutnya kita tampilkan kembali artis kita, Na Gabe Trio. Anakku na Burju. Cek, cek. Siap. Oke. Iya, anak na burju. Sadia ma anak na burju sude. dope? Oke. Makan dope? Iya. Nah, mari kita tabuh ya. Aduh, sio. Makan juga harus tabuh. Maksudku, boleh tabuh, tidak ada ceritanya. Masuk mana? Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Wah, nggak apa-apa. Sama-sama kita, Pak. Oh. Apa tuh, tabuh nanti? Mardi Marnono. Oke, baik. Langsung. Mardi Marnono. Musiknya. Ayo, untuk anak-anak. Habis on mangarade tarian solo dari Tiara boru Marpaung, gomos do ulopi. Bu Guru, lihat ini nih, tarian gabungan SMP, SD, TK. Yang kecil tidak usah lagi di depan. Intan, Intan. Yo, anak-anak, yo, semangat, semangat. Yo, dari kami nih, mana anak ini cepat. Hei. Salsa, masuk. Ayo, anak-anak. Ayo, anak-anak. Siapa lagi? Hah? Ayo, anak-anak. Salsa. Salsa. Ayo, anak-anak. Salsa. Sarah. Eh, Sarah. Sarah, Sarah. Coba. Na dua-dua, hamu angka na dua-dua, hamu angka gellengta. Na manonton di Purwaho. Sarah, sini, sini, Sarah. Sarah, mana yang Sarah ini? Ini apa? Putus Ronaldo. Ini agak ke depan, agak ke depan. Ya, kan, ke depan. Sudah, di situ aja. Jangan masuk ke dalam, nanti kejepit. Nanti kejepit, benar. Oke? Ayo, anak-anak, yo. Mainkan. Udah? Udah? Mainkan. Kita tampilkan tarian gabungan SD, SMP, dan TK. Musiknya. Mulai. Musik. Boto ni harapan mata lupa atau waktu. Lagu penutup dari peserta. Memeriahkan Natal, Ompu Lagu, Ompu Masa Bodo. Nai harapan boru Mangal. Oh. Mangal. Ndang holan hata berarti. Dodo. Nonton yang berarti Sinaga Sister. Pahatop. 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 Horas, Ompu Agung, Ompu Masa Bodo. Horas, masih semangat kan? Ya, ya, seharusnya kami Sinaga Sister. Di Ompu Agung, Ompu Masa Bodo, harusnya ada Sinaga Sister, cuma kurang satu. Masih di Medan. Jadi sementara kami yang berdua. Kami nyanyikan lagu Dung Hubege. Sudah kelar. Sabar. Biasanya kalau terakhir tuh harus dibawa happy. Cek. Cek. Di hita saluhutna. Boa-boa jo hita, boa-boa. Halo, halo. Angka sampa na tabereng na buat i jo nian ate. Tama masuk tempat sampah, langsung na jogok kian. Oke, lanjut. Sebelum dibaen tapian panutup boru, taberesin gedung sampah sudah bertumpukan. Sampah. Boru. Taparlaho sampah. Boha, panitia Natal, ketua, ompung. Halo. Cek satu, sambil dipapung sampah. Hah? Ompung Kiel. Ayo dia. Na gabe trio. Lae si Rolinda. Adong di na solot di bagasan rohana, na huboto. Sambil dipapung sampah. Lagu hari lain. Na gabe trio. Olas Rolinda. Sambil dipapung sampah dibersihkan. Tarik lagi bagi dua di lae si Rolinda. Oke, mainkan. Iya. Iya. Oke. Satu lagu permintaan lagi dari Ompung Kiel. Iya. Awe, adong dulu. Ada di beretta. Adong di. Iya. Iya, ini sebelum kita menuju. Satu, bingkisan anak-anak Natal belum dibagi. Yang punya anak, jangan pulang dulu. Bingkisan anak-anak Natal dibagi. Nggak lupa be, lanjut. Tolong, anak-anak, jangan pulang dulu. Iya. Bingkisan belum dibagi. Bingkisan yang belum dapat, ya, nanti dititipkan, ya. Iya. Kalau ada yang belum pulang. Anak-anak, jangan pulang dulu. Jadi. Oke, baik. Mauliate, horas ma di hita saluhutna. Jadi, andorang so mulak hita, tamae mauliate tu Tuhan i, asa itutup dohot tamiang. Pinasahat ma, Muda Markarawang, asa ipimpin dohot doa, doa penutup. Ala naung marujung di parpunguanta di bagasan ari on, i ma di ulaonta na marnatal. Asa tung singkop saluhutna, hita paunduk ma dirinta, tapasada rohanta, martangiang hita. Gok pujipujion, hasangapon, i ma dipasahat rohanami tu adopanMu na badia, ale Tuhan. Ala tangkas do Tuhan dipangkilala hami di bagasan sadari on. Di na mamungka ulaonnami hami Tuhan sahat tu partongaan, sahat tu na mangunjungi. Tongtong do Tuhan diaturi Ho hami saluhutna. Lehon Ho do rohanami di hami Tuhan. Boi terlaksana ulaonnami on, ndang hurang manang aha ale Tuhan. Tuhan, mauliate ma dipasahat rohanami tu adopanMu na sumbadia i. Di denggan di basa di pangarantoannami Tuhan. Tarlumobi ma antong Tuhan di pomparan ni keluarga besar Ompu Mangasabogo. Na tong saling berpatupahon di ulaon-ulaon, bergandengan tangan satu sama lain. Tongtong ma Tuhan dipasahat hami saluhutna di pomparan ni Ompu Mangasabogo tu tanganMu. Di dia pe maringanan Tuhan di pangarantoan on, asa Ho ma Tuhan na mamasumasu saluhutna hami pomparan ni Ompu Mangasabogo, mulai na ende sahat tu na magodang, sahat tu na matua ale Tuhan. Tuhan, tongtong do mauliate pasahatonnami i ma panitia pelaksana Natal di pomparan Mangasabogo. Asa tongtong ma Ho tu mangalean nasida roha dame, tarlumobi pasupasuM Tuhan. Boi mardalan ulaonnami on ndang ala ni gogo ni jabatannami, alai ala ni pasupasuM do tu saluhutna Tuhan, tarlumobi ma di panitia, suang songon i ma di ketua BPH Tuhan. Tetap Ho ma Tuhan na mangalean di nasida roha dame, tongtong saling mengasihi satu sama lain. Asa anggiat pomparan ni Ompu Mangasabogo na adong di Jabodetabek on, boi tarida, boi marbongaran on Tuhan di tongatonga ni parpunguan nami, tarlumobi di masyarakat, tarlumobi ma di adopanMu ale Tuhan. Mauliate ma Tuhan dipasahat hami tu adopanMu. Satongkin nai Tuhan, na laho mulak ma hami sian inganan on, tongtong dipasahat hami saluhutna tondi dohot badannami, di kendaraannami Tuhan, na manopot bagasnami, asa tongtong ma Ho Tuhan na pasauthon hami, boi hami sahat tu bagasnami pajumpang dohot keluarga. Suang songon i ma angka keluarganami na tinggalhon hami di Bandung on, tongtong ma Ho na mangaramoti nasida. Tuhan, pardosa godang do hami di maradophon hami sama hami ale Tuhan, tarlumobi na maradophon Ho. Jumolo ma sesa saluhutna dosa pangalaosionnami ale Tuhan. Unang taramba angka pasupasu na laho sipasahatonMu tu hami. Marhite AnakMu Jesus Kristus dipasahat hami ma tangiangnami on, mauliate ma di Ho Tuhan. Amen. Amen.